Ишембай районының Хигет авыл биләмәһе Айык авыл 2021 конкурсында катнашты. Бұл проект авыл халкы арасында айык тормыш алып баруга юнәлтелгән. Шуныһы шатлыклы, конкурста катнашырга теләк белдерүчеләр саны елдан-ел арта бара. Айык авыл конкурс кына түгел, бұл йөдерләгән гаилә һәм кешеләр язмышы. Авылдарның йөден үгәртү, төрле секциялар, түңәрәктәр асау. Конкурста катнашучылар фикеренчә, авылдар ыңгайыкка үҙгәрә. Спиртлы эсемлектәр һату нөктәләре юкка сыга. Урамда эсеп йөргән кешеләр күзәтелмәй. Ишембай районының төпкөл авылдарының береһе булган Харгай авылы Айык авыл конкурсында катнашырга теләк белдерде. Айык авыл конкурсында катнашу теләге тугас, мына Фәрух Мансурович әйтте. Бездән башка кем катнашканында? Без иң өлгүле, иң айык, иң тәртипле, иң таза авылдарның береһе Ишембай районында. Харгай авылында егәрле эшчеләр, үз авылын яраткан, уның менән горурланган кешеләр яшәй. Айык, әүдем тормыш алып бара бүген Харгайдар. Авылда яңнан-яңа йортлар калкып сыга. Авыл уртаһында иман йорты балкып тора. Кесеһелә, олыһыла халык йолаларын, традицияларын тергеҙеү, уларҙы йәш буынға еткерү йәһәтенән барыһын да эшләй. Авылда күпләп мал үрсетәләр, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнәләр. Харгай ауылы Айык ауыл конкурсында катнаштык. Бүген беҙҙең презентация булды. Матур итеп презентациябыҙҙы яҡлап сыҡтык. Мин уйлайым инде бик матур булды. Беҙҙең ауыл был конкурста ауыл халҡы бик әүҙем катнаштылар. Шул тикле актив катнаштылар. Мына беҙ ниндәй генә саралар үткәрһәк тә, бөтөн ауыл халҡы даже электән катнашмаған кешеләр дә мына сыҡтылар инде шул мероприятиеларга, сараларга. Айык авыл 2021 конкурсында катнашыусылар һаулыҡты һаҡлау, эскелекте иҫкәртеү, сәләмәт тормош алып барыуға йүнәлтелгән саралар үткәрҙе. Халыҡ әүҙем катнашты. Конкурста катнашыусылар әйтеүенсә, ауылдар халҡын айыҡ һәм сәләмәт тормошҡа йәлеп итеү, йәш буынды традицияларға ярашлы дөрөҫ тәрбиәләү һәм эскелек, тәмәке тартыу, наркотиктар тәьҫиренән һаҡлау маҡсаты тормошҡа ашты. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай яңылыҡтары.